Memang dari Polda Klian. Tolu halak polisi na karejo i Polrestabes Medan i tartangkup ala na isura terlibat upaya percobaan perampokan sepeda motor. Kasat Reskrim Polrestabes Medan Kompol Teuku Fatir Mustafa mandokkon, tolu polisi i martugas i Sat Samapta Polrestabes Medan. Korban na irampas i margoar Benny, na terjadi i daerah Kampung Lalang, Kecamatan Sunggal, Kabupaten Deli Serdang, di ari Rabu 5 Oktober borngin. I bagasan kasus on, Kompol Fatir mandokkon adong lima halak parlaku. Sian lima parlaku on, opat halak dope na tertangkup, termasuk ma tolu anggota polisi. Hape sahalak parlaku na asing na i bagasan pengejaran, jala dua parlaku na asing on merupakan warga sipil na berinisial O dohot B. Hajadian i marmula tingki korban manggai sepeda motorna sian Facebook. Dung i korban pintor dihubungi si parlaku na mandokkon laho manuhor motor, jala mangajak korban laho pajumpang, alasanna laho mangecek kondisi ni sepeda motor i. Korban Benny dohot ripena ro tu lokasi na isepakati mamboan motor. Dung sahat i lokasi hajadian, ibana dijumpangi dua halak baoa na mamboan motor, jala mangaku na laho manuhor motor ni si Benny. Halak i na dua manjalo kunci motor laho mancek kondisi ni mesin dohot surat-surat. Alai ndang sadia leleng tompu adong na ro mangendarai mobil, adong tolu halak baoa i bagasan, jala mangaku polisi sian Polda Sumut. Halak i mancoba mangarampas motor ni korban dengan alasan motor i bermasalah, jala eneng iboan tu Mapolda Sumut. Ripena na manggendong anakna eneng pasohon mobil i, alai halak i na dua sampat hira-hira 5 meter sampe mangalami luka-luka. Mana kunci kereta saya, katanya. Mana kunci kereta sama surat, surat, katanya. Wah, terus saya tangkap juga mobilnya. Lalu istri saya terpanting gitu dengan membawa anak gitu. Ada terpental lebih kurang 5 meter lah, lebih kurangnya. Sampe sadari on angka parlaku nga itempathon i tempat khusus laho manjalani pemeriksaan penyidik Reskrim dan Propam Polrestabes Medan. Melakukan kegiatan penyelidikan, sudah kami amankan empat orang pelaku yang diduga melakukan tindakan tersebut. Para pelaku ini saat ini sudah kami laksanakan proses kaitannya dengan pertanggungjawaban secara hukum. Memang dari Polda Klian. Iya. Eh, Bang, Bang, nggak bisa gitu, Bang, kuncinya, Bang. Aku nggak berbatatan ini. Inilah video amatir korban yang merekam aksi.